en el barrio. ¡Ey! ¡Ven por más cositas! ¡Cositas! Con puras rocas a la antigua, campa. Traigan los palos gigantes que yo tengo allá. ¡Mojado! ¡Es cartón mojado! Yeah, baby, ahorita venimos. Ya, baby. Somos los Survivors. Los Survivors, claro. Los épicos. Esta madera ahí porque sí. Como unos cracks. Cerillos. ¿Si alguna vez intentaron el fuego? Nosotros somos los pros Sí. y vengan con nosotros. Pa' YouTube, carajo. ¡Ah, mis ojos! ¡Ah, mis ojos! ¡Ah, mis ojos! Cartón, güey, para la barbacoa. ¡Calla, papá! No. ¡Ah, me quemo! ¡Fuck you! ¡Calla, suscriptores! ¡Carne asada! Sí. Vamos, fuck you. Holy shit. Que calmen. Esto para controlar el fuego. ¡Contrólate, niño! ¡Contrólate, niño! No lo hagas en casa, carajo. Nosotros por eso no salimos de casa. Ah, pues es obvio que no lo tienes que hacer en casa. Obviamente, a ver. Que no rápido. Pero nosotros sí lo hicimos. No es cierto, estamos en casa. Somos unos cracks. Y lo mejor de todo, sin cerillos. Sí. Toma la hamburguesa. Vamos a hacer carne hamburguesas a la A barbacoa. ver cómo se mira la cámara. Yeah, baby. ¡Holy! Fuego. A la parmesano, niggas. Tráete la hamburguesa, burro. Eso se va a quemar que es de madera. Holy fuck. Holy. Fuego artesanal, güey. Creo que nos hemos pasado. Sí. Pero con esto, todo bien. Hecho y todo, güey. Hicimos fogata. ¿Cómo? No tengo ni idea. Estamos haciendo una fogatita. Ojalá estuviesen aquí un ratito. Ahora ve por otras hojas. ¡Vaya por abajo, azul! ¡Vamos, niño! ¡La vida al límite! ¡Nigue! Con esto nos dará la vida. Nivel 7. Yo soy nivel Dios a la bestia. No, no. ¡Vamos, sí! ¡Sí! ¡No, que viva el rock! ¡Carajo! ¡La madera! Si estuvieran ahí. Ya, si miras esto. ¡Sí! ¡Acá rápido! ¡Sí! ¡Vete de mexicano y no sé dónde coño estará! ¡Viva la vida loca! ¡Come chino y se la sube en chino! ¡Fogata